GMFDI hi mi tampin pom jongle mi tampi in atamjon kipom kit lou ma ahin. Hiche jeh a hin nidang a chun thu dangdang isei uvin, thu dangdang a ihoulim uvin. Tuni khun vang GMFDI katahsan lou dan, GMFDI itahsan lou dan u, chuteng tahle mi tampi in GMFDI apom thei lou dan hi tuni kho a isei diu ahi. Hiche GMFDI hi kimoh demdem ahipon, ei, kadeipoi, kapompoi, kimoh ti hijeng hilou ahi. Thil chih dan ho le Lhagao Theng kiphun dan, ahilouva le Pathen na kitoh dan, Pathen kihou dan, fellowship um dan, kivesoh kei a, hiche ho akivetna, akivet jou nunga hi pom thei ham, pom mo ham ti akikhol jou nunga hi, ajona pom thei ahilou jeh a chu mi tampin kipom lou ahi. Hiche na hi, tuni kho a hin GMFDI nasatah a demna bol ho hin, amoh demdem uva, amoh sei seh seh u ahipoi. Nanghon nadem sang uvin, la hung sa uvin, Pathen hung vahchoi, amun hung patep uvin, iti uvin ahi. Hiche ho jouse chu kikhol jou soh kei a, mi ho hin akhol jou soh kei a, ajo jona ahithei lou thil ahi phat na mi tampin apom lou ahi, ti hi ihet masat pen diuvin itahlang nom in ahi. Tuni khun GMFDI kipom lou dan thu ijakai jong video masa langa ana kisei jing tan, tuni khun athah beh a isei nom u chu, achomkim tah isei nom u chu ipi ham? Hiche GMFDI kipom louna achom pen a gasei dinga chu, keima jeng tah in jong hiche GMFDI hi nasatah a ahung kipat til a chu kana ngaisang mama ahi. Kana pom hi atheng theng a sei dinga chu na. Ajeh chu evangelist teni jong chu kana ngaisang a, hitia chu amani jong gavil ding, ei jong Christian khat hina jal a chu Pathen natong khat chu kingailu a gavil ding, amani jong taona kimansah thei ham, ein jong amani taona manpeh thei ham, khat le khat hitia chu Pathen thu a kihoulim thei ham, ti chan gei a nasatah a ana kigel ahi. Ahilouva le akinei ni le amani aneh ding, achen ding, asil ding ho jong thahpeh nalai ding kiti ahi. Ahung kipat til lhonin, genthei akhut le keng bai, mitcho, khomu lou jat chom chom ana buipi lhonin, hiche ho chu eima dinmun a iga kikoi a le kibol jou lou ahi. Hiche ho chu amani ahin bol lhon chu nasatah a ana kipapi mama jing, bol hoi kisa mama jing ahi. Mi genthei, hahsa, mihao hon akithopi tah sanga vetda le nottham a anei jing lai uva, hiche evangelist teni in genthei hahsa, amani khentum neilou a ngailutna, thetbol lou hel a ngailutna neitah a ana bol lhon chu ana kipapi mama jing ahin. Ka inkhote kom jenga tilkhouna, ka houbung mite kom jenga tilkhouna, ka houbung ahilouva le ka society, ka namsung, WhatsApp article message ho, ahilouva le iloi le igol ho koma jong evangelist teni natoh chu tilkhouna hoitah ana kimang ji a, kikhopkhomna hoa jong example a amani chu ana kimang ji e tile kasei khel lou ding. Hitia nasatah a pan kana lah thou ahi. Ahin, hiche lai tahtah a chu amani ana toh lhon dan chu mi ataopeh lhon a, mi adamlou ho ataopeh na le dam ahi. Hiche teng tah jongle mi tampi chun Gentile ho, ipi thing a eng aduh adah agamtin, lou namthei, lou jat jat aman uva, akonga akhipi uva, akenga akhipi, hoilai lai akhipi ho uva, min hitia ho kithoi dan diuva ho mi ana kijan ahi. Hitobang ho jong chu amani hin ana thet lhon a, amani koma kijan a che ho jong chu, ei, hiche Christian te bol ding ahipoi tia hi ana thet lhon a, Gentile ho jong ana sutsah leu lhon a, chuteng tahle hitobang ho hi eiho kijanna ding ahipoi, Pathen aume, itao diu ahi, pharmacy lou neo le hat tah ahi ti dan diuva ho ana bolna nasatah a taona ana man lhon a, mi tampi ana dam ahi. Ka ngaisang keima tah in jong. Hitobang chu koiham angaisang lou dinga. Tuni khoa pastor tampi jong adem tan ahi. Tuni khoa pastor tampi adem ho jong hin, hiche phat laiya chu angaisang a ana pang u ahi. Tununga hi adem vang uva, apatna langa chu angaisang a ana kipang, ana pang u ahi. Ajeh chu apatna abul chu GMFDI natoh ahilouva le hiche evangelist teni natoh hi abul chu hoimo dehlou, a foundation chu hoimo dehlou ahi. Tuni khoa adem dem hon jong hiche laiya chu ana dem lou, ana ngaisang mama ahi tile kisei khel lou ding. Ajeh chu ave ve len sei leng a foundation abul chu ana hoi mama jing ahi. Hitia chu thilha sanga ho, gamtin jong amanin Pathen min a ana nodoh, ana damsah u ahi. Pastor mi tampi, miching mithem tampin aboldoh joulou ana boldoh lhon a, amanin nasatah a mi tampin ana kingaisang mama jing ahi. Ahile phat le nikho ho ahung che in ahile, ipi Lhagao Theng hung chang lhon tam, ipi hung chang lhon tam kihe talou. Hitia chu amani in jat chom beh natohna hi hung chal, hung chal a, gimnei cheh, gimnei cheh ta chu. Hiche abul a akipatna toh chun alehlang hi akitoh talou uve. Hiche a kona hi tahsan louna hung kibang, hung um pan ahin, hiche chungchang a hi koima i oimo lou diu, eiho le eiho i kioimo diu, hiche GMFDI muna natong ho mama, nasatah a eiho le eiho kisuhmo ahi tia ilah uva, eiho le eiho i kioimo diu hin i kitem in ahi. Abul a na kitoh dan chu hoitah a i vetna le hin ngaisang lou thei hilou ahi. Kipapi um mong mong ahi. Ahile, akingaisangna kona mi tampi ahung lhahdaina chu eiho le eiho kibol ahiu. Hiche chu ipi ham itia le hin, amasapen a, hiche hi taona Pathen mina kisuhdamna hi mi tampin ahin jot ta chu. Mi tampin ahin jotna kona hi kipana a sum ahilouva le jat chom chom a mi tampin apeh chu. Mi tampin ngailutna thil apeh chu. Hiche hi evangelist teni ipi lhagao hung chang lhon ham. Hiche a kona natoh dan hung kikhel pan ahi. Hitia chu ani ni a hung khangtou va, ami tampin jong ajui ta chu. Tilai a chu, amun a chu, adammo aveise depression chu, chu counseling ho abol lhon a, taona hoitah a kitup tah aman lhon a asoldoh lhon ahin. Abana chu ipi hung hitam itia le hin, mi tampi a in vel dunga aleitol a kise pan ta. Amani in jong hiche a kona chu aoma kithol thei, ahilouva le adung avai a kile le le ho thei ho liu kia mi ahin jan lhon ta chu. Leitol pou, ahile hoilai le puma mi nasatah a lupsahna akitholsah lhon a, Jesu mina potdoh in tia thil ho pou anodoh lhon ta chu. Ahilouva le lhagao mei, ahile a-oi pou chu, hitia lhagao mei a kan hal ding hin achedoh tia pou nasatah a power nei dan a hung um ta chu. Hichan geiya chu mi tampi kingaisang thou nalai. Hiche a chu lung chu jat chom lheh jongle mi tampin kipom thou nalai. Ahile, hiche jong chu phatalou chu. Hiche a kona chu anina mi hitia chu, iti sei ding ham, hung nasa cheh, hung nasa cheh a, jet le vei, North East, South West, Kukite jouse chun, kol le vai jing in ahin jotna, amani chun nasatah a kitaopeh sah dinga mi tampin ahin jot, ahin jot lhon. Kipana sumpi loi jong um ta chu. Hiche laitah hi in chen lou chen ding, semdoh ding ngaitona jong hung hi ding ham, ipi lhagao theng chang ham, kihe lhon talou. Mi tampi atam phat na chu, mo seh seh a hi, hiche jan tah sanga hi, in chen lou chen kisem nodoh na thei, sum jong lah ding ti tabang lunggel anei hitam kihe talou. Plan jat chom chom hung um ta chun. Hiche chu mi kijandamna amani chun. Tuni khu pung hijat na pana pung hijat chan taopehna nikho, pung hijat na kona pung hijat chan counseling nikho, pung hijat na pana pung hijat chan Pathen henga damlou kivetsahna taopehna, ahilouva hiche nikho, hiche nikho tia nikho jong hoitah a ana sem un ahin. Ahin tuni khun hitabang ho chu amang gam tan ahi. Hiche nikho ho jong chu hung mang gam mi tampin ahin jot ta chu. Ahin jot phat na hi, nidanga chu agache ho chu ataopehna, adam le asoldoh lhon, ahilouva atia chu in aphat kichai le, apung timing kichai kikhen jeng u ahin. Hichu hung che, hung che amun a chu kikhop khomna hung um ta chu. Pathen vahchoi khomna hung um ta chu. Taona seh seh a kisai talou. Lasah khomna tumging thei kisaina mun hung hita chu. Hiche a kona chu, kikhop khomna hung um a, in neo khat na hung kikhom a. Chuteng tah hiche kikhop khomna a chu mi adamlou hung kipu ho chu kijandamna um a, thilha ho nodoh dan a um a, ami ho chu kithol uva, hoilai lang kibohkhup uvin tin, hiche ho chu chapang in cinema avet nom banga mi tampin ahin vet nom ta chu, hiche a ga kithol ho, hiche a ga um ho chu, mi ho chu, hitabang khat chu hung um ta chu. Ahile, hiche a kona chu amani in, natoh chan pat a mi tampin ani a, TV ve dinga, cinema ve dinga hung ta chu. Ahung vet tau chu. Hung kitol, hung kitol, mi tampi tam cheh, tam cheh tia chu. Hiche a hi mi hung tamdoh kidungjui a lunggel jong jat chom cheh, jat chom cheh hi di ta chu. Technique jong kikhel cheh, kikhel cheh jeng. Hitia chu, hopsom maicham ho tabang hung kipe pan a, ahilouva le ipi ipi ham, lamkai mi tampi ahin het ta chu. In kikhop khomna lentah hung kigong ta, hung pilhing cheh, hung pilhing cheh ta chu. Ahile, hiche a kona chu ipi ham tile, hiche mi kijandamna chu, kitaopi a, ana kichai chu hitalouvin, hung khangtouva, mi tampi kikhopkhomna ahung soh ta chu. Hiche mi tampi kikhopkhomna chu kichai kit louva, hiche a hi Lhagao Theng ahung kum nikho kiti ho hung kicha pan ta chu. Hiche jong chu kichai kit louva, Michael vantil in, vantil hiche khat chin ihung vil uve ti ho jong hoitah a nasatah a hung kisei pan ta chu. Ahilouva le, hiche a kona chu, vana kona mu kidang. Ahilouva le, hiche a kona chu, midang sanga GMFDI Kukite Pathen eingailu e kiti ho um ta chu. Chuteng tah le, hiche lai mun a hi, iti sei ding ham. Tilai a chu, koima jong kihoupi louva, adamlou ho chu gache uva, ataopi na le dam hon a. Chuteng tah le, akitholdoh jing u ahin. Ahile ahung che a tulai a chu, adammo ho jong ipi ham tile, a-o a thu sei theina hung um ta chu. Adamlou ho chun, evangelist pu kol a thu aga sei a, evangelist pun aphondoh ding ti ho um ta chu. Adamlou khat chu itaopi a le, adam damlou chu thu chom hita le, kichai jing, ana hi hija tua hi kichai talou. Adamlou ho jong chu actor a pang ngam ta chu, actress a pang ngam ta chu tulai a. Amaho thusei mipi tampi kikhom uva, evangelist pu aphongdoh a pang. Hiche chu hi aboi hung kipatna chu. Tilai chu adamlou khat apoh a le, kichai jing, dam jing ahin. Tua chu adamlou ho sot tahtah kitaopi a, athusei kingai a, asunga thilha in ipi natoh ham pi ho po, ahin seidoh dan a kigel a, actor actress a pang ngam u ahitan ahi. Ahile, hiche lai mun hi, nam mite Pathen kikhopna ding mong mong eigonpeh u ahi. Ahile, Lhagao mei kitina mun ahi. Lhagao mei chu ipi ham jong kahe khapon ken jong. Hiche kitina mun ahi. Ahilouva le pastor ho, reverend ho, houlha chan mi tampi lai a kikhop ding ahi. Ahung lou lou hiche khat che tia, hilai mun mong mong taona mun dan a hung kiheidoh ta chu ajona hiche ahung chal dan chu vetna le hin na, akikhel dan chu. Hiche sese jong chu aphakhop seh tai kiti a le, asunga Pathen kihou dan ithusei le sah u jong, hiche hoa kona jong tahsan louna ding, thil tampi a proof hung doh kit chu. Mi ho, atilai chu adamlou chu a-inkote ana kipu uva nadamsah jeng u ahin. Atua chu hitalou. Nangho joh in, adamlou ho chu hoilam khat na kon nahin jondoh uva. Chutah le, Jesu Christa, Pathen, tun a Lhagao Theng hung ding ahi kiti ho tabang. Anikho chu chuna hung um ta chu. Pathen toh kihou thei kiti chu Bible a jong um behseh lou chu. Khat le ni chu umna chu. Hijongle Pathen mi jouse ahoupi theilou chu. Eiho Kukite chu ipi ilom lom uva. Itobang lom uva gospel hiuva Pathen eihoupi uva. Pathen toh tahmil a kimuto mong mong diu ham. Eiho sang sang gospel, sapkang te, English te, mi tampi Pathen hetah tah ho bon Pathen houpi louva, eiho chu ipi hi mong mong uva, eihoupi diu ham. Hiche na chu eihoupi uve kiti hi alhem ahi. Ahile, hiche a jong chu kichai nailouva, hiche, ipi ham, mi adammo ho chu, itaopi le kichai jing jilou, tua chu a timing nan koi uva, ahile a timing kitoh chet chet le, mi phabep min, adammo nu ham pa ham khat nahin jondoh uva, hiche a chu ama nalupsah, ama kona thu kisei chu mipi nangaisah uva, nahon naphondoh napan u ahi. Hiche chu Lhagao thilphon natiu ahi. Ahile, hiche kah jong chu hiding hen tia igel gel a le, najou jou ahi dan, actor, actress a napan thu ahi dan, hung kilang kit, video a nahung viral kit u. Thusei ding dan nakichuh pet uva, ahilouva le, apet teng thusei ding dan ho nakithip chuh pet uva, nabol khel uva, naga nuina ho. Adammo nu a, asunga thilha lut a napansah nu, anuina ho jong hi, hoitah a video hung proof kit. Ahivang tuni chan geiya ajui jui ho lungdon umtah nahi kit tho mipi ho jong. Hiche a kona mi tampi pullha kit tho. Ahile, ipi ham, jing nikho, ahilouva le lhakit, ahilouva le hiche hapta, hiche nikho, date, hiche nilhah, pung 6 makhai, pung 7 makhai, hitia kitoh chet chet na hi nangho in. Lhagao Theng ahung pui ding, Lhagao Theng ahung ding dan nakitep chuh uva, ami asa, ave dinga kitol mi tampi na um uva. Hiche ho tabang chu. Eiho hi Pathen in joh eipui diu hin, eipui diu dol tah ahin. Tua ivet na le eihon joh Pathen, ahilou Lhagao Theng hi hungin iti uva hunga, chi in iti phat uva, ichi uva, idei dei uva, ibol dan akilang tan ahi. Atua jong hi kon ija hinam, jing lha thai lha leng Lhagao Theng, Lhagao thuphon um ding iti kit diu. Hitabang chu mi a proof, ipi ham, tahsan lou thei, tahsan thei ham, tahsan lou thei ham ti kinelna um jing laiya, tahsan thei lou ahi dan chu hichu a proof akhatna jong, anina jong, athumna jong ti pou te, hichu ho jong chu ahi, a proof chu. Chuteng tah thu kisei ho, Michael Vantil le gal eisahpeh diu hi, gal um tapoi. Ahilouva gal Pathen eijopi tai kiti ho pou. Eisei uvin ahivanga chu gal chu um jing anina kithi, kithi jing. Tuni jing tah keima tah gal na kathi lou chu kibang vat le ta chu. Ipi koi gal kichai mala. Hiche tabang hi um ahi. Chuteng tah le, vantil ihung vil uvin, van chunga satellite ho, ahilou le miching mithem hon alhadoh ho pou eihon, vantil hi tia, eihon kilungnop tah a igel uva, hitabang ho pou chu, kilhep lhahna in igel kit u, hitabang ho pou aumin. Adang dang ho, tahsan thei ham, tahsan mo ham ti ho jong hoitah a gel louva, eiho le eiho hitia hi ikisuhboi uva, ikinah uva, hitia hi itahsan uva, hinkho iman gam u hitan. Ahile, hichea jong chu kichai nailouva, hiche mun seh seh hi taona mun ahi ding ahitai tia hung geidoh kit. Ani ani a hi vetna le thil ho hi hung chaltou, hung chaltou, achaltou chana hi adihmona, adihmona chu kilang cheh, kilang cheh hi chu. Chuteng tah jongle, hiche GMFDI tahsan ho hi anel hat thei dan u, ahilouva le eima ho hi apom hi dan, isei uva mi toh ikinel u. Ahile mi idem dem jing, mi isei sei sei jong, verse ipi ipi jing, hiche kah lah jong Pathen hou dih tah hilou dan u, ikineosah lou hi dan u, kilang kit ahi. Hiche ho jong hi nasatah a iboinau khat ahi. Iboinau khat ahi. Tilai chu GMFDI chu neocha khat bou ana hin. Adammo ho jong chu itaopi uva isoldoh le kichai jing hin. Tua hi niseh a kikhopna, nilhum lhum a kikhopna, Lhagao Theng kikhop ni, Lhagao Theng kiphon ni, Lhagao thuphon um ni, Lhagao meiti ni, kiti ho pou ikisemthu uva, ikilungmon u ahitan. Hichu akikhel mong mong ahin. Evangelist teni jong nasatah tah in akisahdoh ahin. Hichu chu hoilai kona sum hung kon ham kihe tapoi na, min in kisahdoh chu akisahdoh ahitan. Keiho kho langa, keiho gam langa jong ti taute, keiho umna langa jong. Hitia hi, themgao thu le mi khat le mi ni a, mi khat mi ni a um tho na in. Amaho chu ani na in chengdoh a, lou chengdoh uva, in le lou hoitah a kisahdoh ahivanga, ajoina chu ama le ama tahsa dammo a, gap tul, gap tul jing, thoh jou talou. Hitia thu lem ho apet teng uva le hin, angaisang ding tam, avil ding tam, khut he thu ve tau, ahivanga khonung teng le hitabang ho hi, hung dailha ding ahi ti hi. Hiche GMFDI pomlou ho, Pathen thu tahtah pang ho hin ahet ahi, amu ahi. Eihon tuni kha ijui jui vang uva, ikithang-atpi vang vang uva hin. Hiche na hi kasopite ho, hiche thu lem a kona hi, lungset tah in hungdoh uvin, hung dingdoh uvin, tia katep nom ahi. GMFDI support na a kakikhom khom ho jong, ichenau mun apha ham, aphalou ham ti hoitah in gel u hite. Ilhagao u sohchan ding boipi u hite. Pathen umna mun jouse chu Pathen dihtah kiphonna, ahilouva amen, hallelujah kitina mun jouse Pathen umna ahi tin lapou hitin. Thil jouse hi kholtoh hitin, geltoh hite tia hi avel vel a ikitep u ahi. Chuteng tah le midang jat dang ho, ahilouva le midang hon jong hiche GMFDI chungchanga apom theilouna ajeh chu ipi ham tile hin, hiche chungchanga jong hin nasatah in article khat Evangelist Pu Jangmang Media Evangelist in ama in nasatah in article ahin jih in hiche ama article chu ana kithopi sah u hitin. Hiche lai aman aseina chun GMFDI hi adem hon Bible toh akikal e, dem ding dol tah ahi tia adem u ahi. Apom hon jong Pathen a kon gao thuphon ahi nati uva, nachepiu ahi jeh in, kon ipi seile alona jeh umlou nahi tauve, tin aman asei in ahi. Hinla akhoh pen tah le lungdon um pen chu gao thuphon chun, hiche kathusei Bible a akijih lut poi, Bible a pouvin nate ati ho pou, Pathen a kon ahi tia natahsan thei u chu lungdon um pen tah ahi, atin ahi. Hiche GMFDI neokhat hin pomlou poupou chu nakinahpi jing un, nakinelpi jing u, abul a pat a Pathen lhacha phabep thil ho solchah le dan a nagel un, hitobang ho hi nadamsot lou diu ahi, atin ahi. Pathen lhacha ho thil ho manchah dan a nasei u chu nahamset khah diu ahin, Pathen hou dihtah nahiu le Pathen lhacha ho naja diu dol ahi. Koi hile nangho hin dem poupou chu thilha ho manchah dan a thilha vop ahi tia namat ho chu naphondoh sah u ahi jeh in semthu ahi akilang behseh jeng in ahi. Tulai in Evangelist Sonneo bou toh kibol nahiuvin midang ho hin donbut kham nasah lou u ham, ahilouva lhah thei kihol hiu ham, lhangphong a nahin donbut atam pon hinla, asung langa hin nam sunga ivetna le 99% in napom lou u ahi. Mi phabep in thilha ho nahiuve atiu khu seival nasah u ahi. Ahivang hichu adih ahi. Ipi jeh a mi pom theilou nahiu ham? Christian ten Bible bou kijui ahin, thu kisei thil kibol jouse hi Bible toh kivet kah ahin. Nangho a chu Bible hi napum pai lou u, napum vet lou ahin. Gao thuphon in asei poupou chu napom u ahi jeh a Bible hi napai u toh thakhat ahitan ahi. Hiche Bible le thuphon ho po level khat a koi thei mi chu adihlou ahitai ti chu koima sei angaipon, nahon nakhetdoh jeng diu dol ahi. Leiset chunga gao thuphon tampi aume, adih ahi ahilou chu Bible toh akitoh lou chun apoh ding ahi. Chutilouva Pathen chu program bei a hi mo chonchon ahi a le hin, kinohna, kiboina, Pathen hiding ahitan ahi. Bible in asei chu Pathen sei masa louvin ima abol jipoi kiti ahi. Achutile eiho pom hi adihlou dan nasatah in akimudoh in ahi. Hiche na hi GMFDI hi pom pom intin bol bol jongle koiman apom lou. Apom lou ho Pathen thu hetah a, Pathen thu hoitah a kholgil ho ahin, amun a che ho jong Pathen thu khol lou, amun a TV ve dan a, cinema hall a che dan a, i um jeh uva bou i ngaisang tho ahi. Hiche a hin, i lhepna i lhah louna diuvin hung kinungle u hitin, athah beh a eihon jong hinkho mang u hite ti ahi. Tuni kho a i kitepna nom hin angai jouse Pathen in umpi uvin tin, thudih thutah lama, Pathen hinkho mang jing tau hite ti kitep nom nau ahi.